Эрттен ашық болсын республика, эрттен ашық болсын бағалы жамағат. Мабу беру біз бахар үгейдейге саулық, эселлік, байлық, негелік бәресе ол келсін. Біз сізді бұл рубрикамызда көп белгілі адамларға таныштырабыз. Сіз таныған адамларды да шақырып ұчамыз. Бүгіне студияға керті бағалы қонақ келгенді. Ол кім десеңіз, Новосибирскіден кардиохирург Хапаланы сағытны жашы Тимур. Тимур бүгілікті Мишалкенні клиникасында ішлейді. Кесі да медицина ілмуланы кандидатыд. Тимур, хош кел бізге студияға. Әнді мапсатта Хапаланы сағытны жашы да келлей. Мені ақылым алайды, Саулай Республика аңлағанды кімді жашы болғаның. Ол 50 жылны сөз үшін. Урнады, анда адамланы жүректерін бағады. Сенде аны ызыбла барып, мобигүлікті керті белгілі врач болғанса, біздің республикада сенінші адамлабыла мақтанабыз, өқтемленебіз, келсенде қуанабыз. Не бұла күрешесі, Тимур, бүгін клиникада? Мен сабилі бұл күрешем. Че сабилі бұл? Улы сабилі бұл, школға барған сабилі бұл. Малаға Аллай сабиліге операция етеме. Жүректерін ауыштырғаныңыз болан ма бұл? Болат, но бізде сабилеге жүректі ауыштырмаймыз. Ауыштырмаймыз. Олай. Туған сағатта, қияуба туғалла болатта, парок дейлі жүректіне, алай босауа? Алай боса, қар бір парокқа кесін операциясы барды. Операциялы көп түлі, парокла көп түлі, қар біріне кесіне керек операция етебіз, қар күн сайын. Білерге үзілейме, бізге қарағалады үзілейі болырла. Сөз үшін қатында адам жығылды, жүреге ауырыйды. Инфарктын болған, инсульттын болған. Не терге керектен? Бірінші болушылық қалай болға керекті? Ең бірінші қалай адамы қатында болыр керекті, қатында тұра керекті. Сатта қар кімде де телефонға барыла. Ең бірінші скорге звонит етіп, скорын шақыра керекті. Андан сонра адам әсінде есе, кесіне сора керекті. Не зат ауруы барды? Қалай болуша керекті? Не зат дарманы бар? Біргесіне дарманы барын жоқ мұнды? Қалай чіре керекті? Дарманы бар есе, дарманы шығарып кесіне бере керекті. Ол көбісінде болушып қойады. Сөз үшін мен білмеймен не сауруған. Қалай білірге болуқты? Ол жүрек ауру болған. Сөйлеше алмайды ауруған адам. Адамны пульсу болмайды, болмазға болуқты. Пульсуна тиесе, пульсуннан данглара болуқты. Қызу мұды. Бұл қайдам еріне көгеріп, Аллай зат жоқты, не? Аллай зат та барды. Аллай зат құру жүректен болмазға да болуқты. Скорый помощ келелмейсе, ақыртын машынаға салып, ақыртын... қатындағы, әм қатындағы бәлінсі ғелтесі, врачылаға бересі, аңыла. Сабилеге қарайсыз, арт көзуді жүреге ауырған сабиле көбірекін болған, доғысы азырақын болған? Көптен көп болып барады. Сіз анан неден көресі? Абследі бәнеладан. Адамла... Заманда барып қаратмайла, не кесіне? Заманда барып та қаратмайла, қаратсала да бері бізге... Верне, ары бізге қағдыларын ашыралла, біз қарайбыз. Жылдан көптен көп болып баралыма саби ауруыла, саби парокла. Біз әні білейбіз. Ол не үшін болады алай? Туған сағатында парогы бұла? Анасы бұла байламлы болы не? Анасы бұла да қайдам... генетикалары аман болса, ол да белгілі болады. Ол жанынан да тиет. Сонра, ананың үшін айттың қалған демейді. Ананың жанынан, генетика жанағы. Ана 9 айны жашап тұрады, ішінде сабиі бұла. Енді нерін чіретмей қалай тұрлықты. Аншу парок болмайды. Айдам вредный привычка, түтін ішкен, арақы, аннан амалы аман затлады. Көре біз Аллай затланды,
Ала да аманет меселе кетмейли. Мен ма парок, парок деп иштеме, ол не затты? Туган замандан сабини жүрөгү таб ишленмеген, түз ишленмеген. Андан соң саби туган заманда түз ишлемейди. Сабини саби анчу ауырган этеди. Ол сабиге сөзчүнө карасаң белги болот. Или агарткан метеди терисин, или көгерткен метеди. Сабиге карасаң, сабини туган порогу болганы деп айтырчады. Тимур, менен калганга көрө, туугалай сабини же заманында порокко операцияларга болмойт, сакларга керек деп менен калганга көрө. Туган күндө экинчи, төртүнчү, үчүнчү күнгө операция этип коебуз биз. Порогу болганга. Хо. О заманда операция этмесең, андан соң талык түлсө, саби өлүрө болдукту. А былай бир кесек жылдан этерге керекти деп аллайла да болобу? Түрлү-түрлү. Аллай парокла да бар. Түрлү-түрлү бола болор. Ар пароктун кесин заманы болобу. Сизде клиникада жүрөгү ауырган саби кайсына да операция тесине хак алмалы? Биздин клиника бу федеральный квотала былай иштейт эле. Крал төлөйт операцияга. Тыш кралчылага, тыш кралдан келген адамларга кооладан ачка алабыз. Но көбүсү квотала була этебиз операцияланы. Ну, адамлар абсолютно төлөмөйлү. Биздин республикадан квота берем элеске? Берет эле. Адамлар жүрүп туралы. Хаманда жүрүп туралы. Ма бизден адам, бизге жүргөн адамлар көптүлө. Мен жүргөн адамларны иштеме, алай болсо кесилерче сизге билип барабылла деп турем да. Квотала да берейиз эле кит да, иштелле да биздин адамларыбыз анда болганын. Саат да кесиңде айттың, наркомалла барлама, түрлү-түрлү спайсла, кайда энергетиклени ичелле, жүрөккө аны калай зараны бар. Валлай наркомаллада көп порок көрөбүз. Кесини хар Хар бир шуру султаа болгон заманда не спайс, не наркотик, түтүн ичсе да, арак ичсе да, ол баарысы да сабиге тиеди. Саби андан соң көбүсү була порок болуп туады. Аллай сабилеге, аллай аналага коркуу барды мапсаатта. Бирде бир коркуу барды. Ну, ма көп болмай перинаталар алыкка барганыкта да, ма бул спайсла бирден да лузаран салалла, тышыры улага кестерине кой мол сабилеге деп бир да көп саби молар алыкка түшөдүлө. Сонра аны мен аңлайма энди жыллар улула спайс мечелле, кайдам энергетик мечелле улалан ишлер. А жаш адамлага аны камана айтып турга керек болобуз, не? Эйтте. Семьяда, школада, институтлада аллай затланы сабилеге айтып үйрөтүп турган керекти. Тимур, эн сен түрлү-түрлү адамларны, түрлү-түрлү артыксыз да сабини жарган кыйын болур. Аны баарыбыз да аңлайбыз. Көбүсүнө калай операциялы этесиз? Затта көкүрөктүн жарып операция эткенибиз да көптү. Көкүрөктүн жармай операция да этебиз, көп этебиз. Аллай операцияла саатта көптөн көп болуп баралы. Ол бирте эгиди. Сабиге сабини жармай операция этилген. Эскопия дейли да. Хо, бирте беки гиди. Больницада да аз жатат. Поправкага да сау болот, анда жеңил сау болот. Кесине да саулугуна да артта жеңил неметип калга түзөйт. Энди сормасам да болдукту. Алай болсо да бери келсеңиз солурга заман коямылла адамлар. Мен эшиткенден консультацияларга ар күн сайын изилеп туралы сине. Берде күчтөм лабыттан таап чакырганбыз.
En dol da vardı. En üyüme, ceğerime keleme, milletime boluşmay, bolluk tüldü. Her gün sayın, kim bosa da, kaydan bosa da, ne telefon bula, ne adam bula, kalaysa da izlep, tabıp, kelip kalalı. Alğa boluşmay, ne terkme. Boluşama, madarma körem, alma körem, boluşama. Zamanda aşırama, ana çırptan doğay demeyme. Solura zaman tabılıktı. Allah'a şükür. Arına Vasibirski'ye kelgeleri bolan, Karaçay bolsun, kayan bizni Respublikadan, kesi bizni jaşka barabız dep, kelse boluşalamısız. Kelgelere bulay tamam. Her gün sayın klinikada ne Karaçay, ne Malkar adam turat. Her gün sayın biri kete, biri kele. No klinikada her gün sayın bizni adamlar bu turalla. Çerkesi de kabartı da Kafkaz'dan köp adam keledi. Allah seni işitip, siz ne işitip mi kelele kaydam atanı da seni de oğuzyalay anda igirek klinikadı, igirek bağalla, vıraçlı igirek diledip mi keledili? Alay da alay da boladı. Biz gez vayent edip, imna, atama da, menye de, kelgele de, bolalla, köptüle. Klinikanı mahtavu köptü, ane işitip de keledili. Moskvaga, Sankt-Peterburgga, ar beri barmay, именно ма бизге келгени көптү. Да, эшитип туралда жүрөккө, мен да эшитип турган мана Новосибирскиде клиникаларда керти күчлү карайдыла деп. Ну, башыбыз меңге тауга жеткенче болот. Кесибиздин жашларыбыз анда болгон билип турсага, андан да бек мактанабыз, өктөмленебиз. Аны чудо сау болобуз. Бери кесигизне ата жұртыңызға қайтыр мұратыңыз бар ма деп сағытке де сұраған едім о жол келгенінде бері қайтып қалырчамыса енді қайдам мында да бек көп адамға керекті сені консультацияңда дегенімді и үйренген жерім үйренген ішім деп қойды сені қалай дейсі бір табиғи қиын сұрақ бересіз қаншанесі де атам келерге күрешкен еді бері бола алмады işlegen de etti, ne kaldı bir 3 ay turan bulur. Bir bayda operasyal de etken et. Bu adamın pacientler de bir tebek suyu eğildi. Hmm. Neyse kalalmadı, kalaysa bol almayı kaldı. İşleyelmedi bayda. Жаратмагалык метти го санда үйрөнүп, үйрөнгөн жеринен тартты. Олду, олду, түлдү. Клиникабыз улуу, Тимур, энче адам? Клиникабыз улуу. Жылға ма былтыр 14 мың операция еткенбіз ма біздің клиникамызда. Біздің отделениямызда 1000 бала жарым операция еткен екен жылға. Аллаха шүкір. Енді бізге қарағалла білер кезлерік болла енші жашағың үшінмен. Үйдегіленгем сияса біле барын. Хоу, үйдегіленіп тұрама. 4 сәбиім барды. Аллаха шүкір. Сауса биле. Саттамында алла барысы да. Солу иле. Мен була. Ну, сен айтмадың бері келер ақылың барын? И аллай мұратым барды. Қалай, қачан болуын. Біле алмайм. Білмейм әп сағатта. Айталық түрме. Үренген жерін. Үренген жерін. Бері келіп, жаңғыдан башлары бірді бай қиынды. Мен еткен ішіні жаңғыдан башлары керекті. Қиын затла көп, адамла керек тілі. Сатта бұлайда менге керек условия жоқты, оны жаңғыдан. Абаруда мәне азат, заманын үзлеміне көрі алай кетілді біздің республикада не? Енді ол да бардық ол. А сенге ол енді алға ұрып барға қайдам жаңғы технологиялы бұл ішлесенге кетті адамланды. Но бізге егеді сен анда тұрсаң. Некте сенге Аллах сакласын енді аурумай турмайды кишти ары барып сенге караттырып бактырып биздин адамланыма барыбызда тааныйбыз керек болду неме жокту чек жокту алдыла кеттиле ну болушканыңызга сау болуңуз энди сен Аллай белгилүү адамды жашы болуп сөз чүкесте катыңда ол бүгүлүктө сизге нетерге айта болур сен кесиң операциялы десе
адамланы баккан этесе, олауа сизге нетерге карап, блейтсен, блейтсен деп тура болыр. Олды улы болушулуктун, э? Түгүттө болушулук, болушулук этет. Анда-мында кесим билмеген, кесим аңламаган затына аңга соручанма, жооп берет. Алай-былай эт, алай-былай этме. Былай этсең ий болуктуу, алай этсең аман болуктуу деп менге болушады. Көп адамда алай болушулуктар жокту. Ал себептен сенге былай тынчырак болгон. Алай болсо да, ал кесинче, сен да кесинче атыңды айттырганса, мен сөз үчүн биригизни таанымак, алай биригизни сүйгөнү эшитип турган эм хабар. Фахмуладан болмаса, чемер коллар болмаса адамды кимнесе да жашыт деп әрі айтырып түрлі. Ол кесіңе немен жетішіміңді. Сен ол ауруладан ергіп тұра болырса, кесіңе ата жұртыңа келсең, мабарю жерледі, қалай да солырға сүйесі? Қалай солуыны сүйесі? Мен бармаған, мен көрмеген. Бізіне әрі олмақ республикасында бек көп жерле бардыла. Ма бұйыл құрзыққа барып келдім. Таулаға бардым, таулаға нем байландык. Ол табигатыбызга куанып карап солудук. Энди Аллах айтса, энди жыл махарга барга деп турам. Махар деп эшиткенме, айрыу жерлерде эшиткенме, бир кере да бармаганмын. Шайлык сыртка да бармаганмын, арда барга муратым барды. Төрт ыйыгым бар эди мен, энди мага заман кетерге заман. Сабайга келгенимде. Кесме адамланы көрге керекті, ол да бір тәбек заман алады, адамла көптілі. Жуықларыңа барай керек. Жуықларыма, егеч, қарнаш, алан барында бірге жияра керекті, сабилені таныштыра керекті. Бір, қама, бір, жылда бір керек келеме. Сабиле бір-бірін жыл көрмей тұрадыла. Көрселі танымайда қаладыла. Енді қар келген сайым аланы бірге жиярға күрешеме. Двоюродные, троюродные лерен. Энди мен хапаланын эм уллу жашмадан. Мен этмесем ким этерикти деп бардырга күрөшөм ал жумушуну. Аллаха шүкүр. Да Сабилеге да айта болурса, булай Сабиле сенинче, сен кичке заманыңда келип мында турганча Сабилени коюп кете аламыз. Ой, коюп кете алмайбыз. Бизде саат биз замандачы эл жокту. Элге мен кичке заманда атам анам келип элде атып да кетейли, анчу карачай тилинде билеме, карнашым да биледи. Саатта аллай. Тилде келлей. Сөз үчүн сен сау жашооңу Новосибирскте жашаганса, а сүйлөшкениңе бек аламат. Сен тилине да билесе, алай болсо сабилериңе үйрөтөмсө. Энди күрөшөме, үйрөтүргө күрөшөме, кайдам акыртын былай сүйлөшүүгө уялып, но аңлайлы андамда аңларга күрөшөлү. Ну, калган адамлайча бая карачай жырларын сүйүп, аллайын барын кайдам тарихин билерге изилеп, тышына кеткенле алай затны бек сүйөлү кесилерине. Мен да аладан бириме. Машинамда хамада карачай малкар. Жырларым ойнап турады. Карачай элде өскөнүң себепли, жүрөгүңдө карачай темир. Ну, алай болсо да, бек көп адамдан ыраазылык табаса да, мен да ма бизге карагалладан ыраазылык билдиреме. Келгениң ба студияга. Бек сау бол, көп адамды багаса, саулук кайтараса, кесиңе да Аллах алай саулук берсин. Хурметли жамагат, Аллах барыбызга да саулук эселдик берсин. Мабусатта бола турган ишле кетип, казават кауга да бир жанына болуп, кубанчка бөлөнүп жашарча улуу Аллах алай этсин. Биз айтырча көгүстүрчө кубанч хабарларыңызга көп басылла. Сау калыңыз, эсен көрүшөйк.